Helo, Rhidian Glyn ydw i. Dwi'n ffarmio yma yn Rhyw Griafol, Talwern, gyda Elen fy ngwraig a yn 3 o blant. Dwi'n ffermwr cenedlaeth gyntaf yma. Oedd dad a mam ddim yn ffarmio, ond oedd taid yn ain yn ffarmio. Dyna lle ddoth o diddordeb. Mi gymeron ni'r dynantiaeth yma nôl yn 2014. Pan dechreuais i ffarmio, oedd gynna i 15 dafad ar 9 cyfer o dir. Erbyn hyn, dyn ni o gwmpas 750 o ddefed, magu a tua 300-400 o heffrog godro. Dwi wedi trio cymryd gymaint o fantes a o'n i'n gallu o cyfleon o fewn Farming Connect. So, fi wedi ar yr Agri Academy a hefyd wedi defnyddio gymaint o gallau ar fentoriaid o fewn cynllun mentora a mentoriaid eraill hefyd. Dwi wedi bod yn eitha lwcus wrth fod yn ffermwr cenedlaeth gyntaf. Dwi wedi cael y cyfle i benderfynu a newid system fel dwi isio, sydd yn beth da o ran os yna rhywbeth da yn digwydd, dwi'n cael ei clod, ond hefyd os yna rhywbeth drwg yn digwydd, fy mai idio hefyd. O fewn y diwydiant amaeth, dwi'n eitha mwynhau yr amrywiaeth sydd o ddydd i ddydd. Weithiau bod o'n gwaith stoc, neu'n gwaith tractor, neu'n waith defed, neu'n waith gwartheg. Mae'n yr un diwrnod yr un peth. Pan dwi ddim yn ffarmio, un peth dwi'n gwneud ydy dwi'n canu'n cor meibion Machynlleth. Hefyd i'n licio cymryd amser efo'r plant. Dwi'n trio dysgu o gamgymeriadau mae bobl eraill wedi gwneud yn lle bod fi'n gorau gwneud nhw. So dwi'n licio pasio'r wybodaeth yn ymlaen o gamgymeriadau dwi wedi gwneud yn hun i bobl eraill. Felly os yna rhywun eisiau help neu cyngor ac eisiau mentor neu mentora, cysylltwch efo fi.